Yes, Lord. O io, io Kalivari. O io, io Kalivari. O io, io Kalivari. Io Kalivari. Io, io, io Kalivari. Hallelujah. Io, io Kalivari. Yes, Lord. Io, io Kalivari. Io Kalivari. Kauveilatai, kauveilatai Jisu. Io, ni noqu gaga. Hallelujah. Io, io Kalivari. Glory, glory. Io Kalivari. Vakadua tale, kauveilatai. Kauveilatai Jisu. O, sa vu ni noqu gaga. Hallelujah. Io, io Kalivari. Hallelujah. Io Kalivari. Io, io, io Kalivari. Hallelujah. Yes, Lord. Io, io Kalivari. Io, io Kalivari. Jisu ga, Jisu ga na Tui ni tui. E sega ni se bau. Hallelujah. Io, io Kalivari. Hallelujah. Io Kalivari. Taucoko, io, io, io Kalivari. Hallelujah. Io, io Kalivari. Hallelujah. Io, io Kalivari. Io Kalivari. Jisu ga. O, e sega ni se bau. Hallelujah. Io, io Kalivari. Io Kalivari. Kauveilatai, kauveilatai Jisu. O, sa vu ni noqu gaga. Io, io, io Kalivari. Hallelujah. Io Kalivari. Io Kalivari. Io, io Kalivari. Hallelujah. Io, io Kalivari. Glory, glory. Io, io Kalivari. Io Kalivari. Vakadua tale, kauveilatai. Kauveilatai Jisu. Sa vu ni noqu gaga. Io, io, io Kalivari. Io Kalivari. Io Kalivari. Io, io Kalivari. Hallelujah. Io, io Kalivari. Yes, Lord. Io, io Kalivari. Io Kalivari. Vakadua tale, kauveilatai, kauveilatai Jisu. Sa vu ni noqu gaga. Yes, Lord. Io, io Kalivari. Glory. Io Kalivari. Io Kalivari. Io, io, io Kalivari. Hallelujah. Io, io Kalivari. Yes, Lord. Io, io Kalivari. Io Kalivari. Kauveilatai, latai Jisu. Yes, Lord. Sa vu ni noqu gaga. Hallelujah. Io, io. Hallelujah. Io Kalivari, io. Haleluya, haleluya. Dolava tiko na yalomu na yakavi vinaka nikua. Me dolava nikua vei keda na noda soqoni na yakavi vinaka nikua, Luke na kena wase 4. Tucake na Gone Turaga o Jisu, tukuna o koya, sa tu vei au na Yalo i Jiova. Ni sa lumuti au ko koya meu vunautaka na itukutuku vinaka vei ira sa dravudravua, meu vunautaka na veisereki vei ira na bobula, kei na rai tale ga vei ira na mataboko, meu vagalalataki ira era sa mavoa. Tikina e 19, tukuna vaqo o koya, meu vunautaka na yabaki vinaka i Jiova. Ko na ka me vakayacora na Gone Turaga o Jisu mai Kalivari. Na yabaki vinaka i Jiova, na yakavi vinaka nikua. Varau meda cuvaka sobu na masu. Cabori vei keda na noda soqoni na yakavi vinaka nikua. Oti qo da na qai laga tale na sere qo. Kalivari na yakavi vinaka nikua. Turaga, keimami vakacabori keimami vei kemuni ena yakavi vinaka nikua. Vinaka vakalevu na gauna oqo ko ni vakarautaka vei keimami. Vinaka vakalevu na bula vinaka, vinaka vakalevu na kaukauwa. Vinaka vakalevu na dra mai Kalivari. Vinaka vakalevu na nomuni veisereki. Vinaka vakalevu na Yalomuni Jiova, tiko vata kei keimami. Tiko kei keimami na Yalo i Jiova, na Yalo mai lomalagi, na savasava i Jiova. Vinaka vakalevu na veisere, keimami na vakacabora yani vei kemuni. Na domo ni vakatagi, na yakavi vinaka nikua, na liga ni veiqaravi. Neimami Kalou, me ka boi vinaka e matamuni ena yakavi vinaka nikua. Ni yavalata na yalo i keimami, ni yavala ena loma ni vale oqo na neimami Kalou. Keimami na rokova ga e dua na yaca, keimami na laveta ga e dua na yaca. Na yaca i Jisu, na yaca kaukauwa, na yaca ni bula, na yaca ni yaco vakaveisau kei na neimami bula ena yakavi vinaka nikua. Vinaka vakalevu ko ni sa tiko, vinaka vakalevu na nomuni tiniana. Vinaka vakalevu ko ni na veivakalougatataki vakayago, vakayalo ki vei keimami ena yakavi vinaka nikua. Vinaka vakalevu na gauna oqo. Keimami rokova ka vosa vinakataka na yacamuni Jisu, na neimami Turaga, na neimami iVakabula dina duadua ga. Laga tale vakadua vei keda na tala ni sere ya. Io, io, Kalivari. Laveta na yalomu, laveta na ligamu, vakarokorokotaka na noda Kalou ena yakavi vinaka nikua. Io, Kalivari, io, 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 Kalivari. Hallelujah. Io, io, Kalivari. Hallelujah. Io, io, Kalivari. Oh, io, Kalivari. Io, Kalivari, oh. Io, Kalivari. Hallelujah. Io, io, Kalivari. Glory. Io, io, Kalivari. Io, Kalivari. Kauveilatai. Yes, Lord. Sa vu ni noqu qaqa. Io, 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 Kalivari. Io, Kalivari. Jisu ga. Jisu ga na Tui ni tui. Io, e sega ni se bau. Hallelujah. Io, io, Kalivari. Oh, io, Kalivari. Io, Kalivari, oh. Io, Kalivari. Io, io, Kalivari. Hallelujah. Io, io, Kalivari. Io, Kalivari. Jisu, Jisu ga na Tui. Oh, Jisu ga na Tui ni tui. Sega, sega ni se bau vei. Oh, hallelujah. Io, io, Kalivari. Io, io, Kalivari. Jisu ga na Tui. Oh, Jisu ga na Tui ni tui. E sega ni se bau vei. Hallelujah. Io, io, Kalivari. Oh, io, Kalivari. Oh, io, io, Kalivari. Hallelujah. Yes, Lord. Io, io, Kalivari. Io, Kalivari. Io. Vuki mada ga vei koya e yasamu, da na vakarau laga tale na sere qo. Jisu ga na Tui. Sega ni se bau veisau. Tukuna vei koya e yasamu, tukuna vei koya. O Jisu ga na Tui. Se bera vakadua ni veisau o koya. Lululu vei koya e yasamu, tukuna vei koya. Se bera ni veisau. Se bera ni veisau na nodaru Kalou ena yakavi vinaka nikua. Sega ni lekaleka na ligana mai na veivakabulai. Sega ni didivara na daligana me rogoci kedaru ena yakavi vinaka nikua. Laga tale vakadua vei keda. Jisu ga na Tui ni tui ena yakavi vinaka nikua. Jisu ga na Tui ni tui. Hallelujah. E sega ni se bau vei. Glory. Io, io, Kalivari. Hallelujah. Io, Kalivari. Jisu ga, Jisu ga na Tui ni tui. E sega ni se bau vei. Io, Kalivari, io. Io, Kalivari. Io, Kalivari. Kauveilatai. Kauveilatai Jisu. Oh, vu ni noqu qaqa. Io, io, Kalivari. Io, Kalivari. Jisu ga, Jisu ga na Tui ni tui. Woo, hallelujah. Sega ni se bau veisau. Io, io, Kalivari. Io, Kalivari. Io, Kalivari, io, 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 Kalivari. Hallelujah. vosa ni vakavinavinaka vei koya ena yakavi vinaka nikua. Haleluya. Haleluya, haleluya, haleluya. Koya sa tiko vata kei keda ena yakavi vinaka nikua. Koya na Kalou e dau tiko maliwai ira na nona tamata. Le dua se le rua. Haleluya. Cavuta na yaca ni Gone Turaga o Jisu, o koya e tiko. Dolava na yalomu ena yakavi vinaka nikua, vakarau meda na veiqaravi vua na noda Kalou ena yakavi vinaka nikua. Koya sa tiko na keda maliwa. E tiko me veivakaukauwataki, e tiko me veisereki. Haleluya. Me veivakacegui vei keda ena yakavi vinaka nikua. Jesus. Haleluya. Haleluya, haleluya, haleluya. Haleluya. Keimami vakarokorokotaka na yacamuni Jisu. Keimami vakarokorokotaka kemuni Jisu. Haleluya. Haleluya, haleluya. Jesus. Me laveti na Kalou ena yalo ni da duavata, me laveti na Kalou, io, me laveti na Kalou. Yes, Lord. Me laveti na Kalou ena yalo ni da duavata. O, me laveti na Kalou. Me laveti, o. Me laveti na Kalou. Karabarabo shindari alarabo. Me laveti na Kalou ena yalo ni da duavata. Me laveti na Kalou. Lift your praises, Lord. Lift your praises to the Lord. Lift your praises to the Lord. Lift him higher in one accord. Lift your praises to vinaka, keimami vakarokorokotaki kemuni na yakavi vinaka. Keimami rokova na yaloi keimami e laveta. Na lewe ni yaloi keimami e rokova na yacamuni, Jisu. Jesus' name. Vinaka vakalevu na draki vinaka ko ni vakarautaka vei keimami. Vinaka vakalevu na kaukauwa, vinaka vakalevu na nomuni veimaroroi. Vinaka vakalevu na Yalomuni Jiova, liutaki keimami tiko e duru o ena siga. Duru buka waqa ena buto ni bogi ena yakavi vinaka nikua. Vinaka vakalevu na nomuni tamata ra yaco mai na nomuni vale na yakavi vinaka nikua. Vinaka vakalevu na veimatavuvale vakayadudua e duru e matamuni. Vinaka vakalevu na turaga, na marama, na cauravou, o ira na lalai na yakavi vinaka nikua. Vakalougatataki ira vakatautauvata ena yakavi vinaka nikua. O ira na liga ni veiqaravi ena nomuni vale ena yakavi vinaka nikua, na matasere, ratou na dauniqiriqiri, keimami cabora vei kemuni, keimami vakavinavinakataka na bula ko ni solia vei ira, ko ni solia vei keimami. Rawa kina vei keimami me keimami kune ena nomuni vale ena yakavi vinaka nikua. Vinaka vakalevu na Yalomuni Jiova, keimami vakila sa yavala tiko kina yaloi keimami. Yavala tiko kina keimami maliwa ena yakavi vinaka nikua. Vinaka vakalevu na nomuni veivakalougatataki. Vinaka vakalevu na nomuni kaukauwa. Turavita tu na neimami bula ena veigauna kece sara na neimami Kalou. Keimami rokova, keimami vosa vinakataka na yacamuni Jisu, na neimami Turaga, na neimami iVakabula dina duadua. Emeni, emeni. Ni vakarau me tauri sara vei keda na soli ena yakavi vinaka nikua. Blessed be your name. Vakavakarautaka tiko mai na nomu waqa ni vola, nomu taga ni soli. Qo na imatai ga ni wasewase ni soli na oti qo. Na tomani tale tiko vei keda na noda soqoni, oti ya na qai mai kacivaka o talatala na gauna me na tauri kina na noda soli levu na yakavi vinaka nikua. Kau tiko mai na taga ni soli na yakavi vinaka nikua, na vakavakarautaka tiko mai ratou na matasere. Na sere na yakavi vinaka nikua. Da lako mada na sere ga, Au Vakacegu ena Gauna ni Rarawa. Emeni. Kauta cake mai na nomu soli ena yakavi vinaka nikua. Hallelujah. Au vakacegu ena gauna ni leqa. Hallelujah, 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 hallelujah. Au vakacegu ni liwa na cava. Io, au vakacegu ni veisau ko vuravura. Ni maroroi ena ruku ni tabana. Vakacegu, au vakacegu ena gauna ni leqa. Au vakacegu ni liwa na cava. Hallelujah. Au vakacegu ni veisau ko vuravura. Niu maroroi ena ruku ni tabana. Niu maroroi, niu maroroi. Niu maroroi ena ruku ni tabana. Hallelujah. Niu maroroi ena ruku. Niu maroroi, vakadua tale, niu maroroi. Hallelujah. Niu maroroi ena ruku ni tabana. Io, niu maroroi ena ruku ni tabana. Hallelujah. Vakavinavinakataka tale mada vakadua na Kalou levu oqo. Hallelujah. Baleta nona veisotavi, nona veivakalougatataki. Hallelujah. Na yakavi ni siga nikua. Haleluya, keimami tacake tale vei kemuni. Haleluya, na vu ni neimami kaukauwa, na vu ni neimami qaqa. Haleluya, koya se bera vakadua ni veisau na nona vosa ni yalayala ena yakavi ni siga nikua. Koya gona keimami tacake kina vei kemuni Jiova ena yakavi nikua. Keimami vakavinavinakataka na veika ko ni sa tuvanaka tu kina neimami bula. Ko ni sa tusanaka oti na Kalou mai na ivakatekivu. Haleluya. Ko ni na veimaroroi kina neimami bula. Ko ni se ia tiko ga na veivakabulai kina neimami bula. Ni keimami rogoca tiko na nomuni vosa ena Sunday school na Kalou. Vinaka vakalevu na mawe ni kemuni kuita keimami sa vakabulai kina. Vei koya e tauvimate na Kalou ena yakavi ni siga nikua na Kalou. Haleluya, me kaciva ga na yacamuni ena bula, ena vuku ni nomuni dra na Kalou ka tiri mai Kalivari. Haleluya, keimami vakabulai tiko kina ena yakavi ni siga nikua. Na dra e kaukauwa na Kalou, e uasivita na veika kece ga. Haleluya, ena yakavi nikua. Vinaka vakalevu Turaga na nomuni veivakarautaki. Vinaka vakalevu nomuni veitalevi na Kalou. Kemuni ko ni kila na neimami tucake kei na neimami dabe sobu na Kalou. Kemuni ko ni kila na neimami veimataka na Kalou. Baleta na kaya nomuni vosa, ko ni sa lesuva oti mai. Haleluya. Ko ni sa taleva oti mai. Ko ni sa tiko oti mai kina na Kalou. Ni bera ni keimami qai yacova yani na Kalou, kemuni ko ni sa lesuva oti mai ena yakavi ni siga nikua. Vinaka vakalevu Turaga na nomuni veivakalougatataki tiko. Vinaka vakalevu Turaga na nomuni veivakarautaki tiko Turaga ena loma ni vale oqo kei na neimami bula na Kalou. Vakaisoqosoqo ni lotu. Keimami laveta cake Turaga. Haleluya, ena yakavi ni siga nikua. Ena yalo e vakamuduo, ena yalo e vakavinavinaka. Keimami kaya ga ni sa dodonu, sa dodonu, sa dodonu ko Jiova ni lewe vuqa ena yakavi ni siga nikua. Turaga, vinaka vakalevu Turaga na wavu tu na matamuni Turaga na luvemuni ena yakavi nikua. Era kauta mai Turaga na nodra imadrali, nodra ikatini na Kalou, nodra isevu na Kalou, mera mai vakalesuya vei kemuni Turaga na nodra vosa ni vakavinavinaka. Na veika ko ni a vakalougatataki keimami kina na loma ni macawa se na loma ni vula sa oti na Kalou, se na macawa ga oqo na Kalou, keimami vakavinavinakataka na Kalou ni keimami dina tiko ga ena nomuni vosa na Kalou ena yakavi ni siga nikua na Kalou. Vinaka vakalevu na kena tawa na kovate. Vinaka vakalevu na increase ni sau na Kalou. Vinaka vakalevu na ni na veisotavi na Kalou vua na turaga oya e sega tiko na nona cakacaka na Kalou. Keimami vakabauta na yacamuni na Kalou, ko ni na solia na cakacaka vua na marama oya na Kalou. Keimami kaciva kina na yacamuni na Kalou. Na yaca se sega vakadua ni veisau ena yakavi ni siga nikua na Kalou. Na yaca se koya koya tiko ga na Kalou mai na vakatekivu, edaidai kei na veisiga sa bera mai. Keimami na vakabauti kemuni tiko ga. Keimami na vakabauta tiko ga na nomuni vosa. Keimami na duri tiko ga na nomuni vosa na Kalou. Me na cecere tiko ga na yacamuni. Vinaka vakalevu sara nomuni veivakarautaki. Keimami sarava tiko Turaga na veika lelevu ko ni na vakayacora tiko Turaga ki na loma ni soqosoqo ni lotu na Kalou. Vinaka vakalevu Turaga nomuni na vakayaco ka. Vinaka vakalevu Turaga na nomuni na veitalevi. Vinaka vakalevu na ilumu vou. Vinaka vakalevu Turaga na nomuni kaukauwa. Vinaka vakalevu na bukawaqa mai lomalagi. Haleluya. Keimami vakavinavinakataka tiko na yakavi ni siga nikua. Keimami na via vakalesuya ga vei kemuni na cecere. Veika taucoko Turaga na vakayacori Turaga na siga nikua na Kalou. Keimami na vakalesuya ga vei kemuni na lagilagi. Vinaka vakalevu nomuni sa soli vakacegu na Kalou. Vinaka vakalevu nomuni sa sauma na neimami masu. Vinaka vakalevu ni sa dolavi o lomalagi na Kalou. Vinaka vakalevu na kena sa tadola o lomalagi. Ko ni sa sovaraka mai na ka ni veivakalougatataki. Ko ni a yalataka tu na Kalou mai na vakatekivu me yacova edaidai. Keimami na duri kina na Kalou. Keimami vakabauta na Kalou. Haleluya. Me na rokovi ga na yacamuni. O rendere bo shindaria la rabo shikaria la rabo shindaria la raba. Rekerere bo shindara bara bo shindaria la rabo shindara. Ikararara bo shindaria la raba. Vinaka vakalevu na isau ni masu na Kalou. Vinaka vakalevu na isau ni masu na Kalou. Keimami sa vakavinavinakataka vei kemuni. Vinaka vakalevu nomuni sa sotava na turaga oya. Vinaka vakalevu nomuni sa sotava na marama oya. Vinaka vakalevu nomuni sa sotava na cauravou oya na Kalou. Keimami sa vakavinavinaka kina vei kemuni. O, mo ni laveti, mo ni laveti na Kalou. Ikiria la raba shindara bara mo shindaria la raba. Haleluya. O, keimami na vakasuka tiko ga vei kemuni na cecere. Vakasukai tiko ga vei kemuni na lagilagi. Haleluya, haleluya. Sega tale ni dua na yaca keimami na laveta na Kalou ena yakavi ni bogi ni siga nikua. Haleluya, keimami masu sega sara na yaca tani, yacamuni ga Jisu. Ka iVakabula dina duadua ga. Haleluya, haleluya, haleluya. Karaba shindaria la rabo shindara. Hallelujah. Hallelujah. Tauri tiko vei keda na soli ena yakavi vinaka nikua. Laga tale tiko vei keda e dua na taleitale ni sere. Yes, Lord. Hallelujah. Vinaka Turaga, vinaka Turaga, vinaka. Laga mada vei keda e dua na sere levu ena yakavi vinaka nikua. Sa noda uluvatu ko Jisu ga ena yakavi vinaka nikua. Da tu cake ena yakavi vinaka nikua. Lululu vei koya dabe tiko e yasamu. Kidavaki koya, drau sega ni gole vata mai. Ena yakavi vinaka nikua da veimarautaki. So vei keda ga mai sota ga na Siga Tabu ena yakavi vinaka nikua. Hallelujah. Lululu vei koya e yasamu, kidavaki koya, mata mamarau. Ena yakavi vinaka nikua da vakarokorokotaka tiko na Kalou ena yakavi vinaka nikua. Sa noda idrodro. Ai noda idrodro ko Jisu, ai vakaruru mai na ca. Eda sa vakacegu tu e ruku ni tabana. Sa noda uluvatu, o, sa noda uluvatu ko Jisu ga. Ko Jisu ga. Ko Jisu, io, sa noda uluvatu ko Jisu ga. Ai vakaruru mai. Noda tale, a noda idrodro. Ai noda idrodro ko Jisu. Ai vakaruru mai na ca. Io, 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 eda sa vakacegu e ruku ni tabana. Noda uluvatu, noda uluvatu ko Jisu. Io. Ko Jisu. Hallelujah. Ko Jisu. Glory, sa noda uluvatu ko Jisu ga. Ai vakaruru mai. Rarawa lako leqa tu. Rarawa lako leqa tu. Se tavi make tiko. Rai sara yani. Rai sara yani vei. Glory, glory. A noda ruru mai na. Sa noda uluvatu. A noda uluvatu ko Jisu. Glory. Ko Jisu ga. Ko Jisu ga. Sa noda uluvatu ko Jisu ga. Ai vakaruru mai na. Rarawa lako leqa tu. Rarawa lako leqa. O, se tavi mate tiko ga. Rai sara yani vei Jisu. Io, io. Ai vakaruru mai na. Noda uluvatu. Sa noda uluvatu ko Jisu. Glory. Ko Jisu ga. Ko Jisu. O, sa noda uluvatu ko Jisu ga. Ai vakaruru mai na. Noda uluvatu, o. Sa noda uluvatu ko Jisu. Yes, Lord. Ko Jisu ga. Ko Jisu. O, sa noda uluvatu ko Jisu ga. Ai vakaruru mai na ca. Hallelujah. Toro tale na nomu dabedabe ena yakavi vinaka nikua. Marautaka tiko na noda Kalou. Gole cake sara tiko mai na noda italatala qase ena yakavi vinaka nikua. A mai toro vei keda na vo ni soqoni ena yakavi nikua. Hallelujah. Amen. Au veikidavaki ena yaca vinaka ni Turaga o Jisu. Vinaka vakalevu sara na nomuni tiko ena vale ni Kalou, vale ni lotu, meda mai qarava na Kalou, sega ni dua vei kemuni vakuwai. Hallelujah. Kidavaki tiko ena yaca talei ni Turaga o Jisu. I wanna greet Anne. Anne. Amen. Hallelujah. Welcome into the house of the Lord. Amen. I wanna greet her and welcome her in the precious, wonderful name of our Lord Jesus Christ. Kidavaki tiko Brother Tawake. Io, hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. Ena yaca vinaka ni Turaga o Jisu, vakakina vei Sister Sulu, kidavaki tiko ena yaca talei ni Turaga o Jisu. Amen. Vakakina vei kemuni vakayadudua sara. Brother Sunia, dabe toka qo, brace toka qo koya. Amen. Me yacova mai qo sa lewe ni lotu sara tu ga i ke na turaga qo. Ni kidavaki koya, ni welcome taki koya, e? Praise the Lord. Baleta sa wasoma ga, e? Sa mani wasoma ga nona lako tiko mai. Amen. Eda sa veivakadeitaki, eda sa veiciqomi kina. Hallelujah. Ena yaca Praise the Lord. Ena yakavi ni siga nidai. Kidavaki na praise and worship. Hallelujah. Dua mada na vakasausau. Glory. Amen, amen, amen. Hallelujah. Hallelujah. Amen. Praise the Lord. Veika ga me vakananumi vei keda. Meu kaya vakamatai, na noda soli levu nikua. Many. Na oti sara ga na vunau. Oh, bless the Hallelujah. Eda na sa na soli, e? Oti na ivunau, o ni sa na soli. Many. Vakarautaka mai na nomu soli. Praise the Lord, e? E dua na ivunau au sa vakarautaka tiko mai. Oh, hallelujah. Amen. Blessed be the name. Au kila na ivunau oqo sa bera ni o ni rogoca vakadua. Vinaka. Ia kevaka o ni sa rogoca oti, amen, sa tokaruataki vei kemuni. Praise the Lord, e? Amen. Ena oti tiko na noda rogo ivunau. Noda soli e 300 na dola. Dua na lewe ni lotu. Amen. Na ivunau oqo na sega ni na rere kina na soli. Praise the Lord. Sega ni o na ririko kina ni o na soli. Never ever. Amen. Kevaka sa so vei kemuni na via solia na 1 na milioni. Io. O ni na solia na 1 na milioni. I know that. Hallelujah. I know that from the word, eh? Yes, Lord. Amen. Amen, amen. Praise the Lord. Amen. Vakasamataka tiko na siga sa da na soli kina e 1000. Hallelujah. Oh, hallelujah. Praise the Lord. Amen. Receive, receive. Amen, amen. Receive it. Praise the Lord. Blessed be the name. Okay, au sa vaqara tiko na ka kece, au sa sega tale tiko na kena. Amen. Na siga Vakarauwai mai qo, eda na host-taka tiko kina na soli ni financial member, e? E 601 na financial member. Na macawa sara ga mai qo na siga Vakaraubuka ena 2 na kaloko. Vei kemuni na vakasaqa, kena ibalebale me ready sara tu ga na ka ya ena bera na 2, e? Ko na bera. Praise the Lord, e? Kevaka o na bera, tukuna tale vua e dua me vakasaqa. E totolo, qai vakasaqa vakavinaka. Ko ni solia tu ga vua e dua e sega ni kila na vakasaqa. Io. Hallelujah. Amen. Praise the Lord, e? Baleta ni sega ni bera na noda mai soli, sa da lako sara na vakayakavi, e? Qiri mai na italatala qase matai, taroga mai, o tou ni sa set tiko. Amen. Kena gauna sa tu na vua na 2. Amen. Praise the Lord, e? Me rawa ni da cakacaka tu ga ki na 30 na tamata, e? 30, e? Sa via sivi tiko na 70 na lewe ni financial member, sa biuta tiko, e? Ia da cakacaka toka mada ga na 30, mo ni da veivakakania na 30. Praise the Lord, e? Sa ni organize tiko kina na WM. Kei na ika-31, 24 na siga Vakarauwai, ika-31, ena caka kina i ke na combine, na Bay Area Combine. Praise the Lord. Na lotu sa na volia tiko na yaya ni kana, na kari, e? Na tara kari. Praise the Lord. Amen. Amen. Na yakavi tale ga, e, rauta tiko beka ga na va da sa lotu. Amen, e? Da na host-taka tiko. Ena Bay Area na vakaitavi tiko na italatala qase Inosi. Kemudou ga qo dou na vakaitavi. Vinaka. Amen, amen. Ko so sini vakabibi na kala, vakabibi ga na bula kei na domo. Hallelujah, me dou kakua ni bera mai, praise the Lord. Hallelujah, me ra mai qaravi Kalou, me da mai qarava Kalou kina. Na lotu sa na qarava tiko na chops, e? Me volia mai na chops. Vata kei na raisi. Praise the Lord, me ra mai kana, me ra vuabale. Okay. Ia na nona ituvatuva na qase mai Golden Gate, e? Au mai vakadewataka tiko ga. Masumasu na Vakaraubuka. Kerea me da na lako mai kina vakalevulevu. O ratou volivolitaki tiko na fundraising committee. Food pack, e? E sega ni dua na ka e free. Me voli taucoko. Me voli taucoko. Amen. Praise the Lord, e? Amen. Kua ni o vakaberabera tiko, de qai lakolako qai lako yani sa volitaki taucoko na ka taucoko, e? Amen. Kei na nodratou veivosaki na WM. Nomuni veivosaki na WM ni oti na lotu qo, e? Oti ga na lotu qo, ni nomuni veivosaki na WM. Vata kei sa kacivaki na macawa sa oti na nodratou, na ikarua ni Siga Tabu ena veivula, na nodratou Siga Tabu tiko na Sunday school. $5 Sunday, e? Vei keda kece na lewe ni lotu, mada 5 ga na dola na nodratou sasaga tu ga me baleta na ka ni Sunday school, fundraising Sunday school. Emeni. E sa kacivaki tiko vei keda na macawa sa oti, sa tokaruataki tiko ena macawa oqo. Emeni. Ena qai dua ga na kena taga ni soli ga meda qai kumuni ga kina. Emeni. Ka da na masulaki, meda vakalougatataki, e? Na oti na ivunau nikua, iko sa na sega vakadua ni na rere na soli. Oh, hallelujah. Kevaka iko dau rere, dau taqaya, dau ririko, oti na ivunau oqo, ena kauta tani vei kemuni na Kalou. God will remove the fearfulness of giving, hallelujah, and the amount of giving. You will not withhold anything. Amen. When it comes to giving, hallelujah, me vakalougatataki keda kina na Turaga ena yakavi ni siga edaidai. Hallelujah. Eda na rogoca sara na nodratou special number na praise and worship ena yakavi nikua. Oti ga oqo eda sa na rogo ivunau, oti ga na rogo ivunau, eda sa na rogo ivunau, sa da na soli sara, e? Na soli ya, 300. Kevaka o sega ni rawata na macawa oqo, macawa mai qo se macawa ni ya, se yabaki taucoko oqo, saga tiko mada ga mai na 300. Hallelujah. Mo sasaga tiko ga, e, kakua vakadua, kakua vakadua ni o luluqataka, ni o solia vua na ka na Kalou. Amen. ga e dua na sere, da vakarorogo tiko na vosa ni Kalou. Vakarautaka na yalomu edaidai. Kalou e tiko. God is here. Amen. God is present. Amen. Sega ni vakaweleweletaki keda. Lomalagi. Amen. We are so special. Hallelujah. Amen. People of God come together. He's there in their midst. Just worship Him. Feel free. Mai cuva masuta, mai cuva masuta. Oh, ni sa Kalou. Oh, me vakacerecerei, me vakacerecerei. Hallelujah. Na yaca i Jisu. Oh, mai rokova. Hallelujah. Ka doka. Me laveti o, me laveti o, me laveti o. Na yaca talei. Oh, hallelujah. Mai cuva masuta. Io, ni sa Kalou. Vakadua tale, mai vakacerecerei. Vakacerecerei. Woo! Hallelujah. Na yaca i Jisu. Oh, mai rokova. Hallelujah. Ka doka. Me laveti o, me laveti o. Na yaca talei. Oh, hallelujah. Mai cuva masu. Oh, ni sa Kalou. Kena iotioti, mai vakacerecerei. Vakacerecerei. Hallelujah. Na yaca i Jisu. Oh, mai rokova. Hallelujah. Ka doka. Me laveti na Kalou. Oh, hallelujah, hallelujah. Vakarokorokotaki na yacamuni. Ni Kalou qaqa. Ni Kalou vinaka. Io. Yalodina na veitabatamata kece ga. Yalodina tiko kina isoqosoqo lewe ni lotu. You have been faithful, O God. Oh, hallelujah. Your faithfulness is our shield and rampart. Hallelujah. Hallelujah. We bless you, we bless you, Jesus. We magnify. Holy and righteous. Holy and righteous. Vinaka, vinaka, vinaka. Ni lako mai me rawa na bula, ia me rawa vakalevu sara. Io. Ni taukena na bula, e vakananumi vei keimami na bula tu vei kemuni. Blessed be your name. Blessed be your name. Thank you for the impartation of goodness and mercy. We bless you today, O God. We give you praise. Jesus' precious, wonderful name. You may be seated right now. Vakalougatataki kemuni, vakalougatataki keda. Turaga, vakarautaka na yalomu edaidai. Na vuku ni vosa. Oti qo ena qai caka na soli. Praise the Lord. Raica mada na noda lesoni, let's look at our text today. Kune mai na Luke na kena wase 6, ena tikina e 38. Luke 6:38. Au na kerei kemuni mo ni vakarorogo vinaka sara ena ivunau oqo. Sega ni vunau balavu vei au. Ia ena rawa ni balavu. Praise the Lord. Bibi ga mo taura rawa na vosa ni Kalou, e? Baleta na vosa ni Kalou ena vukei iko. Ena vukei iko sara ga. Ena vakadeitaki iko, ena tuberi iko. Let's look at our text, let's read this portion of scripture. It is familiar to most of us, if I may say that. Wilika yani vei keda na kena vakaviti. Ni sa raica? Sa vei kemuni rawa ni wili gusutaka sara ga. I know that. Luke 6:38, mo dou dau soli, ka na soli vei kemudou. Na ivakarau vinaka, ka tabaki sobu, ka kureitaki vata, ka vuabale, era na solia na tamata ki na lomaseremudou. Ia na ivakarau dou sa vakarautaka, ena vakarautaki tale vei kemudou. Mo wilika na kena vakavalagi, au wilika tiko yani mai na Modern English Version. Amen. Let me read to you from the English version. Give and it will be given to you. Good measure, pressed down, shaken together, and running over will men give unto you. For with the measure you use, it will be measured unto you. Father, we so blessed to be in your presence. We are so blessed to be in your house, the house of God, the house of worship, the house of prayer, the house of praise and thanksgiving. Thank you for your people that are here in the house of God. I pray for them, especially right now. Father, in Jesus' mighty name, that your anointing will rest with them, that your anointing will lead and direct them, that your anointing will help them to receive and treasure your word today, that they will store, hallelujah, your word today as you will speak to us through the preaching of your word today. Father, thank you for the anointing. Thank you for the blessing. Thank you for the favor that you will favor your people with when they are people of your word, people of, hallelujah, that are obedient to your word. Help me as I share your word today, oh God. I'm asking for clarity. I'm asking for power. I'm asking for understanding. Holy Spirit, you are our helper, my helper today. Come and preach through to your people today, Father God, that we will be blessed with your word. Your word is everlasting. Your word is alive. Hallelujah. Sharper, hallelujah, than any double-edged sword. It penetrates even to dividing soul and spirit, Joints and marrow. Nothing, hallelujah, is hidden from you, Father. Everything is laid bare. Everything is uncovered before your very own eyes, oh God. Speak to us, speak to your people. We thank you and we love you. We bless you, Lord Jesus. Thank you for your word. In Jesus' precious, wonderful name we pray. Ena, qo na nona vakatavuvuli na Turaga. Ena tikina qo e vosataka tiko kina me baleta na soli, giving. Amen. Ka vinakata na Turaga meda kakua ni ririko ena soli. Kua ni ririko na soli. So sa ririko tu ga. Ririko, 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 lai mamaqi sara. Mamaqi, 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 sa sega ni vakabauta sara ga na soli. Ha? Praise the Lord. Ke tale ga mo kakua ni ririkotaka na solia na ka lelevu. O keitou na dravudravua. Sega ni tukuni ke ni o na dravudravua. Ni o na soli tiko ga o sa dravudravua, sa lade tiko ga mai na ka, sega. O na soli, ena qai soli mai vei iko. Kau vinakata me ulutaga ni noda rogo ivunau na soli a ivakaro ni Kalou. Giving is a commandment of the Lord. It is a commandment. Emeni. A ivakaro ni Kalou vei keda. Nikua ni o sa tiko ena yalava, vosataki kina na vosa ni Kalou, sa ivakaro yani vei iko edaidai. It is a command to you. Meu kaya vaqo, au sa sega ni mai kerei kemuni tiko mo ni soli ena yakavi nikua. Au kaya tiko vei kemuni, o ni vakaroti taucoko mai vua na Kalou mo ni solia na 300. That's a command. A cava o sega ni rawata kina na 300? Qai sauma vua na Kalou. Tu qori na liga, tu qori na ka, tu qori na ka, tu qori na ka. Kevaka o sa volitaka mada ga na nomu ivava vata kei na ka, rawa nomu 300. Na leqa ni o ni sega ni taura tiko vakabibi na vosa ni Kalou. You are not taking it very seriously. It's time we take the word of God seriously. We take God seriously. Tai ni vakasama vei keda. Na Kalou, na Kalou dau soli. Na Kalou koya nona vosa oqo, e Kalou dau soli ko koya. Raica mada na nona soli ka. E sega ni da rawa ni da wilika rawa, mo na raica mada. Haleluya. Dua, oqo na nona ivakatavuvuli na Turaga o Jisu. Ke sa nona ivakatavuvuli, o koya na ivosavosa oqo, God is not a hypocrite. Me tukuna vei keda e dua na ka, qai sega ni cakava o koya na soli. Na vosa oqo hypocrite e lako mai na acting. Mask, face mask. Vakamatavulo tiko mai, na Kalou e sega ni vakamatavulo mai vei keda. Koya ni tukuna o koya mo soli, o koya na Kalou e dau soli. E sega ni dua vei keda oqo ena uasivi ena nona soli ka na Kalou. You better take that. Veitalia na ka o cakava, veitalia na ka o cakava. Hallelujah. You will not outgive God. God is a God of His word. He is a giver and He gives abundantly. Vica na vanua ena iVola Tabu meu cavuta vei keda me baleta na nona soli ka na Kalou. Me rawa ni vakadeitaka ga vei keda. E solia na Luvena. God gave His Son. Joni 3. Oqo 3 cava? 16, a? Ni sa lomani vuravura vakaoqo na Kalou, sa solia kina na Luvena e dua bau ga sa vakatubura. Me kakua ni rusa ko ira vakadua era sa vakabauti koya. Ni sa lomani vuravura vakaoqo na Kalou, sa solia kina na Luvena e dua bau ga sa vakatubura. Me kakua kina ni rusa ko ira vakadua era sa vakabauti koya. Me ra rawata ga na bula tawamudu. Hallelujah, mo rawata na bula tawamudu, God has to give His only begotten Son. Jesus, hallelujah, is given for humanity. Nikua na tamata kece ga ena vakabauti koya ena rawata na bula tawamudu. Why? Because God is a giver. Amen. Na Luvena e solia me mate. A? Sa solia mai na Luvena mo mai mate. O, dua na veitalanoa. E mate na cava, na vuku ni cava? Sega, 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 maumau na Luvena. A? Ia na Kalou e sega ni vaya. Hallelujah. O koya au sa kaya oti vei keda, o koya, God is not a hypocrite. Amen. Ni kaya o koya na soli sa vakarau tiko qo na isoqosoqo lewe ni lotu qo vei keda. Amen. O koya sara ga, hallelujah, e liutaka na soli. E solia na Yalona na Yalo Tabu. E solia sara ga o koya na Yalona na Yalo Tabu. E tu vua na Yalona na Yalo Tabu. Na Yalona na Yalo Tabu na icegu ni Kalou. Na Yalona na Yalo Tabu na kaukauwa ni Kalou. Hallelujah. Na Yalona na Yalo Tabu, hallelujah, na lewe tolu vakalou. E solia o koya na Yalo. Kaya vei keda na Joeli na kena wase e 2 na tikina e 28, ena yaco na gauna mai muri kau na sovaraka kina na Yaloqu vei ira na tamata kece ga. Hallelujah. In the last days I will pour my spirit. Pour means he gives. He does not withhold. The moment you believe in Jesus, hallelujah, sa soli vata mai, hallelujah. Na solisoli ni Yalo Tabu me nomu itokani. Me dau ni veituberi, me dau ni veivakaukauwataki, me tiko vata kei iko, me vukei iko. Au kaya vei kemuni, the Holy Spirit is not, hallelujah, o koya sega ni Kalou druka. Turaga na Yalo Tabu e sega ni tamata druka ko koya. Hallelujah. O koya na kaukauwa kei na qaqa ni Kalou. Emeni. Koya sega ni yalani na nona savasava. Koya sega ni yalani na isolisoli ni Yalo Tabu. Koya sega ni yalani na character. Me mai buli character. He does not withhold his Holy Spirit. He not only gave his son, he gave the Holy Spirit. Hallelujah. He gave the breath of God. Ko qo ni veibuli na Kalou. Na Yalo Tabu e vakatokai tiko o koya na ruha, na vosa vakaIperiu na ruha. Kena ibalebale the breath, the spirit, the breath, the breath. Iko cegu tiko qori. Na Kalou ni cegu o koya na nona, na Yalo Tabu. O koya na veibuli, e veibuli o koya na nona icegu. Okay, mo raica qo mo sa cegu vata yani, e? Sa veibuli na Kalou. Tukuna o koya, let there be light, e? Let there be light. Light. Breath. Light. Lako sara mai na rarama. Ya na nona, na Yalo Tabu. Tukuna o koya me, sa qai tu, sa ka rairai vinaka na rarama. Sa na qai rai tu qo na rarama. Sa qai tukuna o koya me suka na wai ki na dua na yasana. Suka. That's the breath. Suka. Iko sega ni vosa ni o sega ni o cegu. Na Kalou tale ga ni vosa tiko ga kina sa veibuli tiko. Ya na nona icegu. The breath. Sa solia tale ga mai vei iko o koya na icegu ni Kalou. Nona icegu koya tu vua, koya veibuli kina na kaukauwa ni Kalou, na savasava. Au sa kaya oti vei kemuni, hallelujah. Na Turaga na Yalo Tabu koya sega ni tamata druka. Amen. Na nona qaqa, au sa na mai qaqa kina. Nona yalomatua, au sa na mai yalomatua kina. Nona savasava, he's holy, au na mai holy kina. Amen. Nona loloma, au na mai loloma kina. E solia mai na Kalou. God is a giver. Amen. Dua tale na tikina e kainaki tale tiko vaqo. Kaya na Turaga o Jisu vei iratou na tisaipeli, au sa solia vei kemudou na noqu vakacegu. Hallelujah. Sega ni vaka e solia ko vuravura vei kemudou. He gives his peace. Amen. Praise the Lord. Tavale mada me withdraw-taka na nona peace na Kalou vei iko. Lumuta na lalaga ya. O rawa ni basuka na lalaga sa ya. E kaya e dua na turaga na nona ivakamacala, o eli na kena yali kina na vinaka ni Kalou. In hell, there is the absence of the goodness of God. Withdraw-taki tiko kina. Sa qai tu ga na ka e sega ni vaka na Kalou. Tu vata kei na katakata, tu vata kei na lomaocaoca. Au kaya tiko ni yali mai eli na ka e vakatokai na peace. Yali mai kea na vinaka ni Kalou. Yali mai kea na kaukauwa ni Kalou. Hallelujah. That is hell. Au kaya vei kemuni, hallelujah, solia vei kemuni na Kalou na nona vinaka, okati kina na nona vakacegu. Kaya vei keda na iVolatabu, na vakacegu oqo, hallelujah, ena vakataudeitaka na yalomudou. Amen. Ena vuku i Karisito Jisu. Amen. He gives his peace. peace that surpass all understanding. Amen. Nona vakacegu na Turaga. Praise the Lord. Na Kalou e solia tale ga koya na bula e tu vua. Kaya na Turaga na Joni kena wase 10, au sa lako mai me rawa na. I come that you may have. Sa tu vua na bula, e soli na bula. He's the giver of life. tu vei kemuni, e sega ni solia vei kemuni na Kalou. A? Na cava e tu vei kemuni, e sega ni solia vei kemuni. Kevaka sa solia taucoko vei kemuni na Kalou, ni dau yalorawarawa. Amen. Tu vei kemuni na loloma, ni solia na loloma. Tu vei kemuni na yalo ni dau veivosoti. Kena wilika ga mai vakalailai cake, tu tiko vei, do not judge. Mai cake. Forgive. Praise the Lord. Kevaka e tu vei kemuni so, sa dredre sara ga me vosoti. Sa dredre sara ga. Ia. Tikina qo tukuna qo, the measure you give is the measure you will receive. Kevaka sa dredre mo solia na loloma, a tale ga na measure ena measure-taka mai vei iko na Kalou. If you are judging people, very strict judgment, ka me baleti iko, no. That's the measure God is gonna measure you. Because that is what you're giving. If you are giving unforgiveness, that's the measure God will give you. If you give generously, that's the measure God will give to you. God will give you generous giving. The measure. Na cava sa dredre tiko kina mo ni solia na ka? Eda qito qai leqa sara ga. Rua mada ga o sega ni soli ka dua na leqa. Sa qai papako sara yani na leqa. Amen. Ena Deuteronomy 15:10 e kaya tiko vaqo, give generously to the poor, not grudgingly, for the Lord your God will bless you in everything you do. Na soli qo sega ni okati wale ga kina na mai soli valenilotu qo. O na nomu solia mada ga vei ira na tamata. Solia vei ira na wekamu. Solia vei ira na dravudravua. Solia vei ira na leqa. Amen. Mo liga ni Turaga dodo yani. Ena Vosa Vakaibalebale, Proverbs 19:17. Ka tiko vaqo, if you help the poor, you are lending to the Lord and he will repay you. If you are helping the poor, you are lending to God, and the Lord will repay you. That's the word of God. Tu na leqa mai Viti, tu na leqa i ke. Au vaqo na vakani ira mada ga na homeless tu qo. Amen. Guess what? You are lending to God. E so vei kemuni qo sa dinau ca sara ga, sa dinau ca sara ga. Ha? Vua na Kalou ko sega ni Kalou dinau ca. Praise the Lord. Amen. Ena sauma mai vei kemuni. Praise the Lord. Ena vuabale mai. Amen. E Vola Tabu, tiko kina e vica na soli ka ka volai tu kina. Au na taura vei keda e vica na soli ka me rawa ni da taura mai kina na dina e tiko kina. Let us examine some of the giving that are stated in the, few of the giving that are stated in the Bible. Amen. They have unique characteristics. So let me share with you some of the giving that is mentioned in, na nona soli ka na marama mai Saitoni ena koro ko Sarifaci. Kaya na turaga, na marama qo mai highlight-taki koya tale ga na turaga. Tukuna o koya e levu tu na yada mai Isireli. Qai digitaka o koya e dua na yada ni kai matanitu tani mai Saitoni me vakayagataka na Kalou. Na yada, sa tu ga ni macala vei au na yada. Amen. Tukuna o koya vei Ilaija na parofita, lako sobu, lako sobu ki Sarifaci. Amen. Sa maca na wai mai Kirini. Au a kaya vei keda me baleta na nona sa lau ga na vanua. Sa qai tukuna na Kalou, lako, lako sobu ki na uciwai ko Kirini. Kirini e dua na uciwai e drodro tiko mai, qai mai sema tiko kina Joritani. Na kena isema ya, me mai tiko kina ko Ilaija na parofita. Tukuna o koya, au na vagunu tiko mai na uciwai ya. Au na vakani iko tiko mai kea. Ka sa qai yaco, Sa qai vuka tiko yani, vukataka tiko yani na kena madrai, fresh bread. Vata kei na lewe ni manumanu, na reveni. Au sa kaya oti vei keda. Eratou sa qai vavavi soti toka ga vo ratou na valenikuro nei Eapi na tui. Ratou sa biubiu me ratou lai dabe, me ratou lako mai. Ratou vuka yani na reveni. Sa ratou qai vavi lewe ni manumanu sara toka ga. Na nomu sa tu na lauqa mai kea. Ratou sa qai vavavi sara toka. Kana vinaka tu ga na tui. Ni se bera ni kana tui. Sa ratou vuka yani na reveni. Ratou sa kauta. Ratou qai vakani. Kaya vei keda na iVolatabu, sa vosa na Kalou vua na reveni. God spoke to the raven. Hallelujah. Ia au cavuta tiko ya, meu cavuta qo. Sa maca na wai mai Kirini. Sa qai tukuna o koya, lako sobu, lako sobu, lako sobu. E dua na vada. Au sa vakarautaka mai kea me vakani iko. Na soli ka ni marama ena gauna ni dravudravua. Gauna ni dravuisiga. Gauna ni takiveiyaga. Hallelujah. Sa qai vosa vua na Kalou, rau sota vata kei Ilaija na parofita, ka tukuna, cava, cava, cava. Sega, au sa lako sara tu ga mai qo. Au sa kana ga qo. Keirau sa wawa mada. Tukuna vua. Vakasamataka na bilo wai ena gauna ni lauqa mo solia. Vakasamataka qo na iotioti ni falawa ena gauna ni lauqa mo solia. Na iotioti ni waiwai mo vakayagataka ena gauna ni lauqa mo solia. Tukuna o koya, cakava mai vei au. Ni o na cakava mai, qai lai cakava na kemudrau. Drau na kana tiko ena gauna ni lauqa taucoko oqo. Na soli ka vua na Kalou ena gauna ni lauqa. Hallelujah. Ena dau sotava na Kalou edaidai. Amen. God is a giver. God is a provider. Our God is the supernatural God. Rau sa vaqaqai o ratou na ka 10 na kana na tui. Sa vo ga qo e lima. Sa ratou kauta na lima na reveni. Oh, na Kalou, na Kalou, na Kalou. Amen. Kena vakasigalevu na gone tagane. Praise the Lord. Lima na ibuli madrai vata kei na rua na ika. Sa ra tu na lewe levu, sa sega na kakana. E yawa me ra lesu tale, amen. Sa qai kaya, o cei e tiko vua na kakana? Sa qai kerei, hallelujah, na gone tagane qo me solia mai na kena vakasigalevu me mai vua na Turaga. Amen. Na kena kakana e vakarautaki mai vale. Kaya na Turaga, solia mai ke me kana kina na lewe. A vei keda na iVolatabu, sa qai masulaka na Turaga, sa qai vakalougatataka, sa qai multiply-taka mai na ka, era kana na, 5000 na tagane, sega ni wili kina na marama vata kei na gone. Era kana na siga ya, qai kumuni na ka vou, e 12 na isulu. Amen. Au kaya vei iko edaidai, ena vakalevutaka na ka, hallelujah, solia mai vua na Kalou, ena vakasuka tale yani vei iko. Ena vakayagataka na Kalou, ena vakasuka tale vei iko. E vinakata ga na Kalou me vakalougatataki iko, e vinakata tale ga na Kalou me dau cakacaka vata kei keda. Kaya vei keda na iVolatabu, eda sa vale ni Kalou, eda sa were ni Kalou, eda sa dau cakacaka vata kei na Kalou. We are in partnership. Ena ivakaro oqo baleta we are in partnership with God. He wants to use you and he wants to bless you. Today, remove the fear of giving and remove the fear of giving a lot to the Lord. Amen? Ni tiki qo ni tikitiki vuvou vei kemuni. So vei kemuni sa tu ai na nona lotu, sa balavu. E lada tiko ga, sa rui lada. A? Haleluya. Okay, okay, okay. Okay, na marama ko solia na tavaya alapasita. E lumuti Jisu, na Maciu na kena wase 26. Tavaya alapasita. Au vakamacalataka vei kemuni na tavaya oqo. Na tavaya oqo e tukuni. Kena ivakamacala, kena isau, it's very expensive. Na isau ni dua na tamata cakacaka na dua na yabaki. It's expensive. E kaya vei keda na iVolatabu, a narita dina, pure nard. E kau mai vaka, e dau kau mai na yasayasa vaka-Idia, kau mai, haleluya, sa qai mai buli kina na tavaya alapasita. E kena tale ga ni, na tavaya alapasita qo, it has sentimental value vua na marama qo. E kena kina vaka e vakadewataki mai. Vakadewataki mai vei tukana, mai vua na nona tubutubu, sa qai mai tiko vua. Sa qai kena gauna me vakayagataki kina, sa qai solia na marama oqo na tavaya alipasita. Kila na ka e cakava o koya? Na tavaya e dau domo balavu. Na tavaya e domo balavu. Na tavaya alipasita. Qai tiko kina o koya na ka e vakatokai na narita dina. Ka boi vinaka, qai ka saulevu. Na ka sa qai cakava na marama oqo, sa qai voroka o koya na domo ni tavaya. He broke the neck of the bottle. Sa qai livia tiko vua na Turaga o Jisu. Na kena inaki ni nona voroka me kakua ni qai vakayagataki tale na tavaya oqo. Me kua vakadua, me yaga ga vua na Turaga. Au kaya vei kemuni, na marama oqo e dua na ka levu a cakava vua na Turaga. A curumi tevoro qai deliver-taki koya na Turaga. Qai vakabulai koya na Turaga. Yaco na gauna me solia kina na ka talei, e solia taucoko. Au kaya vei kemuni, sa dua na ka cakava vei kemuni na Turaga. E sega ni cakava vei iko na nomu yasana. Me vakabulai iko na nomu yasana. Sega ni sereki iko na nomu matavuvale. Na Turaga ga o Jisu ena cakava ga na ka e cakava o koya. Koya a lako ga mai me rawa na bula, me rawa vakalevu sara. Na taro au taroga vei kemuni, e tiko taucoko vei kemuni na ka e vakatokai na tavaya alipasita, a narita dina. Haleluya. Sa rawa mo ni solia vua na Turaga, mo ni vakatakila kina na nomuni lomana na Turaga kei na nomuni vakavinavinaka vua na Turaga ena veika lelevu. Haleluya. E mai vakayacora vei kemuni, e rawa ni o ni cakava na vuravura oqo. Sa vei kemuni na qai lai bokoca tiko na Turaga mai. Sa tu na Jerusalema. E! Rau sa raici tu ga matana voto qai via cakava tiko vua. Cakava rawa nikua eke. Haleluya. Rawa ni o ni cakava vua na Turaga. Mo ni solia na ka talei taucoko. Baleta na veika lelevu e cakava, e cakava na marama oqo, ratou qai vosavosa kina na tisaipeli. Tukuna o koya, dou kakua sara ni dou vosa. Cakava tiko vei au. Koya sa lumuti au, vakarautaki au. O ira na dravudravua era na tiko vata ga kei kemudou. Haleluya. Koya sa vakatakila vei au na nona loloma dina. Haleluya. Au kaya vei kemuni edaidai, e tiko taucoko vei kemuni na tavaya alapasita. It's expensive. But it's time. Kena gauna oqo. 300 oqori au sa via kaya. Qori na alapasita. Qori na narita dina. Mo ni cakava vua na Turaga na ka e cakava vei kemuni sa. Hallelujah. Priceless. Amen. Ka e vakatokai na bula tawamudu. Amen. Sega ni da na sauma rawa vua na Turaga. Hallelujah. Nikua mai voroka vua na tavaya alapasita. Amen. Mai solia vua edaidai. Amen. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Na sala, karua ni vakasama qo. Sa katolu ni vakasama. Katolu ni vakasama qo. This is my third point. Na sala ena dau cakava na Kalou me vakalesuya mai kina vei iko na nomu soli ka. Praise the Lord. I know you have read this verse. I know. I know. Laiva mada me vakamacalataka vei keda. Hallelujah. Na nona vosa na Kalou edaidai. Amen. Qo na dina meda na kila. Baleta ni o sa soli vua. Kaya e dua na turaga, Robert Morris. Koya na talatala ni Gateway. E talatala qo mai dua na session ni General Council mai Ra. Koya yaco mai LA. A kerei koya sara ga o Doctor, e mai veiwasei sara ga o koya na tikina qo. Ia, au sega ni taura mai na nona vunau, au mai vunautaka vei kemuni. Au a sa vinakata tiko meu vunau na tikina qo na dua na gauna. Sa, kemuni biuta tu ga vakatikitiki. Na dua na gauna, I took time to look at the word, study it, read it, so that I can preach it to you today. Vakabauta sa sega ni na dravudravua kina. Amen. Qo na dina mo kila. Imatai ni dina na sala ena vakasuka mai kina vei iko na Kalou. Kaya tiko vei keda na iVola Tabu. Haleluya. Ena vakasuka mai vei iko na ivakarau vinaka, good measure. Give and it will be given, or and you will receive. Sa na receive. What will you receive? You will receive good measure. Good measure. Na ivakarau vinaka na kena vakadewa vakaviti. Okay, good measure is full measure. Good measure is not half measure. Praise the Lord. Good measure. Na ivakarau vinaka sara, that's full measure. Raica, o sa solia mai qo 300. Ena raica na Kalou me lako yani vei iko na good measure. Okay, ni bera ni solia yani vei iko na Kalou na good measure, qo na ka ena cakava na Kalou. Hallelujah, kei na ka nomu soli ka. Ni sa tu na full measure, e tiko na ivakarau. Sa tu na full measure, ena qai tabaka sobu na Kalou na ka sa tawa, ni vaka na tawa, tawa sila. Sa tiko na kena measure. Tou vakatawana sara mai na sila, sa yaco sara i laki. That's full measure. Sega ni sa tawa veimama tiko mai. Sa tawana mai na Kalou kena isinai. Oti ya na ligana sa qai tabaka sobu kina o koya. Press down. E sa ka qai vakayacora kina full measure. Na inaki me tabaka sobu kina na air space taucoko tiko ya me ra tuvani vinaka na sila. Tabaka sobu na Kalou. Mai na full measure sa tiko na gap. Oti ya sa qai kureitaka tale na Kalou. Hallelujah. Ko sega ni kureitaka tiko na tamata. Ko sega ni tabaka tiko na tamata. Ratou na tabaka na baiya, ratou na tabaka ga vakalailai. Hallelujah. Ia ni tabaka na Kalou ko Jiova, ena tabaka sobu. Hallelujah. Oti ya sa qai kureitaka na Kalou. Au sega ni kaya tiko ni kureitaka na tamata. Ko na ka e cakava na Kalou. Na nomuni 300 nikua, ena soli mai vei kemuni full measure. It will be pressed down, it will be shaken. Ni gauna sa kureitaka kina, sa qai veitosoisoi tale. Sa qai lutu sobu tale. Amen. Oti ya. Amen. Sa qai tawani tale mai. E sa bera tiko mada ga ni o receive-taka ya. Sa qai tawana mai o koya. Sa lutu sobu na ka. Ke sa rawa ni tawa mai na full measure, sa sinai cake. Sa qai tabaka sobu na Kalou. Sa qai kureitaka, sa veimama. Tu tale na veimama. Sa qai taura tale mai na Kalou. Sa qai sova tale mai. Na gauna e sova kina o koya me running over. Sa na buli cake me vaka na ulunivanua qai. Ia a cava ga ni qai vuta tiko kina ni so. Kainaki na tolu, kau tiko ga mai 50. E? Kainaki na 300, kau tiko ga mai 100. A cava ni volitaka mada na nomuni ivava kei na nomuni vinivo? Kua mada ni o kana na cava. Hallelujah. Me rawa ga na ka me soli vua na Kalou. I'm challenging you people. This is the word of the Lord. God wants to do mighty supernaturally, hallelujah, upon your life and your family. Sa na mudu cake tu me vaka na ulunivanua. Na qai spill tu. Au sega ni kila se ko i vei na spill. Tomika tale ga na spill. Okay. Rogoca vinaka sara qo. E sega ni mai yaco ga wale ga i kea. Sa qai tukuna vaqo. Ia, kena vakadewa tukuna vaqo. And man will give to your bosom, or man will give to, and dua na kena ka, and they, ni cavuta tiko na they, it's God. They will God give to your lap or to your bosom. Okay, meu vakamacalataka vei kemuni na bosom. Kemuni via kila na bosom? Okay. Vinaka sara ga na nomuni lako mai. Baleta sa na nomuni lotu. E sa dua ni mani tiko kina. Ha? Ni rere tiko? tukuna tiko vaqo. And man will give to, okay, meu sa vakamacalataka vei kemuni na lap or bosom, e? Okay, na nodra isulu ena gauna ya, e kea. O ira dau vakaisulu balavu. Qai tiko na beleti ke. Okay, na nodra isulu e loose tu ga. Oti ya ra qai raici dau cokia cake ga mai. Oti ya ra qai tinia na nodra beleti. Sa qai tu na ka ya. Ko na ka taucoko sa vakarautaki tiko ya, ena qai soli ki na nomu lap, ki na nomu bosom. Okay? Praise the Lord. E koya na tamata vutuniyau, tukuna vaqo, sa tacake ki na lomasere i Eparaama. He was, hallelujah, na nona bosom. Okay. Okay, qo na kena ivakadewa ga vei kemuni. Ena tawana na Kalou ki na nomu luva. Bosom is equal to your pocket. Ena tawana ki na nomuni baosi. Ni vakalevutaka na nomuni baosi. Ena tawana ki na nomuni bank account. Dolava nomuni bank account. Amen. E sega ni kila o koya, hallelujah, na me tawana. Hallelujah! E vakatau tu ga na nomu talairawarawa. Ha? Au sa chekitaka tiko na ka eso. E sega sara ga ni dua na ka. So e 50 ga. 100 wale ga. Sega ni vakaotia. A cava mada ni sega ni vakaotia tiko? Ni sauma mai vei au, ni sauma vua na Kalou. Nikua na vosa ni Kalou me vakateitaki kemuni. Na vanua ni lai lotu kina, ni lai promote-taka kina. Ni lai cakava kina. Amen. Ena qai vakatawana mai na Kalou kei na nomuni taga. Kevaka e tolu tiko, tolu tiko na nomuni paosi, na tawa tolu tiko. Kevaka e tolu tiko na nomu bank account, ena tawa tolu tiko. Oi, e tolu tiko na nomu bank account. Au baqe tiko na baqe ni Amerika. Au baqe tiko na baqe ni Wells Fargo. Au baqe tale tiko na baqe ni Premier Bank. Nikua, hallelujah. Amen. Sa lako tani vei au kina na rere ni soli ka. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Sa na solia mai na Kalou kina na noqu taga. Praise the Lord. Ena lako mai vei kemuni na veimacawa. Au sa gusu tu ga ni Kalou vei kemuni. Tou qai veilewai kina na yago ni su mai lomalagi. O ira kece era na solia nikua, o ira kece era na mai voroka na tavaya alipasita, o koya kece era na mai solia na isau ni kena vakasigalevu, isau ni kena taku kakana na macawa oqo. Hallelujah, na iotioti ni ka e tu vua, hallelujah. Ena vakasuka yani vei kemuni na Kalou. God will do it. Amen. Hallelujah. Press down. Hallelujah. Running over. The container is filled on top. Is a rounded heap so great it overflows the container. Amen. God will bless believers not just in equal proportion to how they give to others, but by far more supernaturally. On a supernatural multiplication. Okay. Au tukuna mada vei kemuni e dua na ka, e? Kemuni via rogoca? E sega ni dua na ka. Sa utu tu lomalagi. Ua bale tu lomalagi. Era tu tale ga na agilosi era vakarorogo tu e loma ni vale oqo. Hallelujah. Me ra na cakacaka ena vukumuni. Your action today will tell God, "I believe your word. I'm a doer of your word. Hallelujah. I will receive it from you." Sa qai tukuna tiko qo, with the measure that you use, it will be the measure that you will give. Kevaka o iko lako mai, o mai solisoli tiko ga, o mai vosataka tiko na soli, ya tale ga na ka ena caka tale, that's the measure. If you are a generous giver, amen, God will give generously. Praise the Lord. Au sa look forward tiko. I make up my mind, I will give it. Period. Sega na veiba. Ha? Sega na. Praise the Lord. Meda soli me vaka na nona dau soli na Kalou. God give as God gives. He gives in abundance. He will return it to your fold in abundance. E dua na vosa e vakayagataka tiko ya. Ia, au vinaka meu cavuta tale ga vei kemuni. Mo ni via rogoca. Qo na ka e kaya na vosa ni Kalou. I'm not trying to manufacture anything. And man will give to the other person. And man will give to God. Okay. Ni rogoci au vinaka sara mai qo. Na tamata taucoko e tiko e vuravura oqo, e lewa tiko ga na Kalou. O koya a vakarota na reveni me vakani Kaisa. Who speaks the language of the world? God. Na tamata taucoko oqo e lewa tiko ga na Kalou. Au kaya vei iko, e rawa ni vosa o Warren Buffett, rawa ni vosa o koya vei Bill Gates, rawa ni vosa o koya vei keda na taukei ni Amazon. Hallelujah. And man, God is in control of man. God is in control of the economy. Na nomu cakacaka ena lako ga mai. A? Ena lako ga mai. E sega ni boko tiko na mata ni Kalou. E sega tale tu ga ni confuse na Kalou. E kila vinaka sara tu ga. Au vakasamataki Kolinio. Hallelujah. Na Cakacaka na kena wase 10. Kaya vei keda, hallelujah. This is what the Bible talks about Cornelius. E? Tukuna vei keda. Sa tamata dau masu ko Kolinio. Sa dau na raica tale ga. Amen. Mai lomalagi. Hallelujah. E sainitaki mai kina na ka e vakatokai na Penitiko vei keda na kai matanitu tani. E basika na vale. Rairai vua na agilosi. Amen. Volai kina na Cakacaka na kena wase 10. E baleta na keda kai matanitu, e sovaraki na yalona na Yalo Tabu. Matana, e tamata dau masu, tamata dau soli ka. Au vinakata meu kaya vei iko, na soli ka taucoko ena vuravura oqo e rekotetaki tu mai lomalagi. Na ka me baleti iko, ena lako ga mai vei iko ena yakavi ni siga nidai, me vakalougatataki keda na Turaga. Cuva ki so mai na masu. Vakavinavinakataka mada ga na Turaga. Ni vakavinavinaka, ni vakavinavinaka. Hallelujah, hallelujah. Vakavinavinaka, vakavinavinaka, vakavinavinaka. Me rogoca na Kalou na nomuni vakavinavinaka. A? Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Father, we are so thankful to you. We are blessed with your word, with your revelation of your word, with the truths that are in your word. Kemuni na Kalou, you are God of your word. Sa vunautaki na nomuni vosa, sega ni suka tale wale. Sa veibolei na nomuni vosa, sa veivakararamataki na vosa. Au masu na Kalou me yaco na talairawarawa. Me yaco na vakabauta vei ira na luvemuni. Hallelujah. Me ra na kakua ni rere ni ra soli. Me ra kakua tale ga ni ra rere me ra soli vakalevu. Sega wale ga ni ra soli me baleta na nomuni cakacaka, na nodra lai sotava ga na veileqa tu e vuravura edaidai me ra liga ni Turaga dodo yani. Vei ira era leqa tu, vei ira era bikai tu. Ni vakayaco ka kina na Kalou, hallelujah. Na ka sa cavuti ena nomuni vosa, hallelujah, me baleti kemuni Jiova. Ko ni na vakayacora, you will return to us a good measure, a full measure, which is pressed down, shaken together, and running over. Au declare-taka na running over. Hallelujah. Ki na nodra bula na luvemuni, na nodra maosi, na nodra bank account na Kalou, there will be an overflow of your blessing, financial blessing, and all other blessing, Father. We wanna give you the praise. Au sa plead-taka na Kalou na nomuni dra. Ena vuku ni nomuni vosa, na nodra bula, au sa plead-taka na nomuni vosa, na nodra bula edaidai, me vakayaco ka na nomuni vosa, me ra maroroya na nomuni vosa, me ra bula na nomuni vosa. Ena tukuni yalotaki na nomuni vinaka, kei na nomuni kaukauwa, kei na nomuni dina. Masu ka vakavinavinaka ena yacamuni Jisu na iVakabula dina duadua. Amen. Okay. Ni vakarau vinaka, e? Dau tukuni dua na kena ivosavosa. This is where the rubber meets the road. A vinakati qo me rau veisolo na taya ni lori vata kei na tasila. Kevaka mada ga e qereqere ya. This is me veitali hale me this is where the rubber meets the road. Amen. Kauta cake mai nomu soli mai. 300 na ivakaro. Soli ka na ivakaro. You give zero, you will receive zero. mai, mai vakacabora. Dodonu na nomu vakaraitaka ga vua na Kalou, hallelujah. Na nomu talairawarawa, na nomu lomana, na nomu vakabauti. Na marama ya, hallelujah. Kainaki ni a curumi tevoro tu na marama ya. Qai deliver-taki koya na Turaga. Hallelujah. E vinakati e dua me mai lumuti Jisu. Hallelujah. Na sani me na lako vua. Kila na Kalou ni tiko vua na tavaya alapasita. E kila na Kalou edaidai ni tiko vei kemuni na tavaya alapasita. Rawa ni o mai voroka na domona qai mai livia vua na Kalou. Mai sova vua na Turaga. Mai lumuta kina na Turaga. Oh. Yes. Au kaya vei kemuni, kemuni ni ucia na Kalou. Kemuni ni ucia. You have God's DNA. It's part of your life, part of your life. Cabora vua na Kalou na nomu soli ka. Au cavuta vei keda, give and it shall be given to you. Au sega ni vakaotia na ka e cavuta o Morrison, au wilika na nona ivola. Ka Morrison, I give to give. I give to give. E soli ka o koya baleta me rawa ni dau soli ka tu. The moment he will receive, it will be an opportunity to give something. You give to give. The blessing is upon your life right now. The blessing, the blessing, the blessing. Amen. Au sa na vakarau masulaka na nomuni soli ka, na noda soli ka. I will not apologize for preaching this hard to people. I will not apologize. It's a command. Why should I water it down? Why? Au tale ga au na saumi taro ena mata i Jiova. Hallelujah. Sa tu na ka me na sova vei kemuni na Kalou, vakarau tu ko lomalagi. Na agilosi i Jiova era vakarau tu. Na yalona na Yalo Tabu e tu oqo. Hallelujah. Amen. Yes. Angels are around. This is the word of the Almighty God. Siliva kei na koula e nona. Bulumakau e udolu na veidelana e nona. Ko vuravura e nona. Koya tale ga na Kalou koya wasea na taledi. Hallelujah. Koya tale ga na Kalou koya kauta tani na taledi ka wasea na taledi vei koya lima. Hallelujah. Amen. Vakacava na isolisoli ni ka e tu vei iko edaidai? Mai solia vua na Kalou, mai cabora, mai laiva vua na Kalou me qai vakayagataka. Ena vakasaututaka dina na nomu bula. Father, we want to thank you for today. Kerea mo ni vakavinavinaka mada vua na Turaga. Dou lako cake na nomuni soli ka. Offer it to God. I plead the blood of Jesus on their giving today, Lord. I'm applying the blood of Jesus. Ki na nodra soli ka taucoko, ki na nodra bula. Ki na mata ni yalodra, apply-taka kina nomuni dra. Ki na nodra vakasama, apply-taka kina nomuni dra. Me vakasavasavataki, me vakavutuniyau-taki na nodra bula ena vakabauta kei na bula ni talairawarawa. Ni vakasova vei ira, ni tabaka sobu, ni tabaka sobu na measure, the full measure, the good measure. Father, press it down. Shake the measure. Hallelujah. Qai sova vou tale na Kalou. Hallelujah. Me vuabale. Me vuabale. Vosa vei ira na tamata era tu qo e vuravura me ra vakalougatataki ira na luvemuni na cakacaka. Ka me baleta na nodra matavuvale, nodra vuli ka na gone, na isau ni nodra vale, na isau ni nodra motoka. Hallelujah, na ka taucoko me baleti ira. Vakarautaka na nodra insurance policy, nodra medical. Hallelujah. Ka me ra binia tu mai vei ira na luvena, vei ira na makubuna na Kalou. Yes. Father, thank you for the measure, the good measure. The full measure. I declare the full measure that is pressed down, shaken together. Hallelujah. And running over. Running over. Au kaciva na running over anointing. Au declare-taka na running over anointing. Yes, Lord. Yes, Lord. Yes, Lord. Sa neimami vakatutusa na bula ni talairawarawa. Remove the fear of giving. Remove the fear of giving a lot. Remove it in Jesus' mighty name. The demonic spirit that's causing fear. Hallelujah. I rebuke that demonic spirit. Kaciva na bukawaqa i Jiova me vakama. Hallelujah. Vakasevi ira tani ena kaukauwa ni yaca i Jisu. Sereka na cakacaka ni agilosi edaidai. Turaga, na bula vinaka, na bula sautu. We will enjoy. We give to give. Thank you for the overflow, financial blessing and all other blessings. Vakavinavinaka mada ga vua na Turaga. I want you to give praise to the Lord. Receive it from the Lord. Receive it from the Lord. Receive it, receive it, receive it, receive it. Turaga, nomuni kina na lagilagi. Vakatubura na soli ka. Vakatubura na ka me baleti ira qo. Keimami na sega ni dravudravua. Na nomuni vutuniyau Jiova sa neimami vutuniyau. Nomuni favor sa neimami favor. Na matamuni sa wanono vei keimami. Me nomuni kina na lagilagi, na vakarokoroko, na cecere. Masu ka vakavinavinaka ena yacamuni ga Jisu na iVakabula dina duadua ga. Emeni. Vakavinavinaka mada ga vua na Turaga. Au kerea mo ni vakavinavinakataka na Kalou. Na Kalou e vosa vei keda. Na Kalou e vakadeitaka kei vei keda na vosa ni Kalou. Haleluya. Ni vakavinavinakataki Jiova. Vakavinavinakataki na Yalomuni na Yalo Tabu. Vinaka, vinaka vakalevu na vosa ni parofisai. Vinaka vakalevu na vosa vunautaki. Vakalougatataki ira. Na sautu au sa vosataka vei kemuni. Na overflow au sa vosataka vei kemuni. Na vuamale au sa vosataka vei kemuni. Hallelujah. Yes, Lord. Thank you for blessing us with your word, with your Rhema word, edifying the church, strengthening the church. Hallelujah. Ni masu mai na masu ni veivanua tani. Hallelujah. Hallelujah. Masu mai na masu ni Yalo Tabu. Qaravi koya. Ni qaravi koya. Hallelujah. Na vosa ni veivanua tani. Yes. Ni vosa vua Jiova. Sa vakarorogo ko koya. Sa vakarorogo ko Jiova. Sokalou, ni sokalou, ni sokalou. Sokalou, ni sokalou, ni sokalou. The anointing, the anointing, the anointing. I release the anointing. Au vosataka na vosa, na prosperity ena nomuni bula. Let there be a download. Qaravi koya, qaravi koya na vosa ni veivanua tani. E vakarorogo na Kalou. drodro. Na vakalevu na ilumu ni Yalo Tabu e drodro. Na vakalevu na waiwai. Na vakalevu na bukawaqa. Na vakalevu na cagi vakacevaroro. Na vakalevu na yalo e tadola. Ko ni na vakavutuniyautaki ira na Kalou. Me rogo kina na yacamuni Jisu. Rogo kina na nomuni matanitu ena vuravura oqo. Au kaciva na abundance vata kei na overflow. Au kaciva na signs, au kaciva na miracle. Let the overflow be the signs. Yeah. Hallelujah. Amen. Dua na sere vei keda. Au kerea meda vakacacabo mada. Dua mada na sere vei keda. Na Kalou e tiko. Ke mo kaya vei kemuni qo, na Kalou ena vakasaututaki kemuni. Kakua ni leqataka. Hallelujah. Kakua ni leqataka when the abundance is already there. God is gonna do it. Yes, Lord. God is gonna create abundance. God is gonna give you wealth. Lion of Judah. Yes, we worship you. Jesus. Yes, Lord. We worship you. Lion of Judah. You are holy. Lion of Judah, Lion of Judah. Yes, Lord, we worship you. Hallelujah, Lion of Judah. Yes, Lord, you are holy. Lion of Judah, Lion of Judah. Yes, we worship you. Hallelujah, Lion of Judah. Yes, Lord, you are holy. Lion of Judah, Lion of Judah. Yes, we worship you. Worship God the Father. Yes, with the supernatural. Lion of Judah. Glory. Oh, Lion of Judah, Lion of Judah. Yes, Lord, we worship you. Hallelujah. Lion of Judah. Yes, you are holy. Lion of Judah, Lion of Judah. Yes, Lord, we worship you. Oh, Lion of Judah. Hallelujah. You are holy. Jesus, you're my King. Jesus, you're my King. Yes, we worship. Amen. Jesus, Hallelujah. You are holy. Yes, Lord Jesus, you're my King. We worship you. Hallelujah, Jesus, you're my King. You are holy, Lion of Judah, Lion of Judah. Yes, we worship. Hallelujah. Lion of Judah. Hallelujah. You are holy, Lion of Judah, Lion of Judah. Yes, Lord, we worship. Hallelujah. Lion of Judah. Yes, Lord, you are holy. Jesus, you're my King. Jesus, you're my King. Hallelujah. We worship you. Yes, Jesus, you're my King. Amen, amen, amen. Hallelujah. You are holy. Oh, hallelujah. Au kerea mo ni Hallelujah. vosa mada ga vua na Turaga. Jisu e vakarorogo tu na Turaga. Keimami tacake vei kemuni na Kalou. Kerea mo ni vosa vua. Vinaka vakalevu nomuni veivakarautaki. Kaya vua ni o sa ciqoma na nona vosa. Vinaka vakalevu Turaga na kena dola. Sa tale ga na nomu malumalumu kei na nomu malumalumu. Hallelujah, hallelujah. Na ivalavala ca ni sega ni soli ka. Na ivalavala ca ni sega ni nomuni dina. Vuqa na gauna Turaga. Hallelujah. Na ivalavala ca ni lawaki. Sega ni dau ni vakatusa vua. Hallelujah. Vakatusa vua. Ena ciqoma ko koya. Veisau na ilakolako nikua. Sega ni dua na ka e tu qori e sega ni solia vei kemuni na Kalou. God has got every right. But he will challenge you. Dau soli ka vei. He will walk with you, work with you. Oh, hallelujah. Na noqu masu tale ga vei kemuni edaidai. Sega wale ga ni vakatawana o koya na nomuni taga, na mata ni yalomuni me vakatawana. Yes, Lord. Jesus. Na good measure. Na loloma o sega ni vakatawana na nomu taga. Na loloma o vakatawana ki na yalomu. Na vakacegu o vakatawana ki na yalomu. Na reki o vakatawana ki na yalomu. Na vakabauta o vakatawana ki na yalomu. Hallelujah. Noqu masu edaidai me vakatawana na yalomuni na Kalou. Jesus. Hallelujah. With good measure, pressed down, shaken together, and running over. Oh, hallelujah. Veika vakayalo me cakava vei kemuni na Kalou edaidai. Vinaka na Kalou, vinaka vakalevu na veika vakayalo kei na veika vakayalo. Oh, hallelujah. Na ilavo ena vuabale. Na vakabauta ena vuabale. Me nomuni kina na lagilagi. Masu ena yacamuni Jisu na iVakabula dina duadua ga. Me ni mai tawana sara na nomuni soli vakalougatataki keda na Turaga. Hallelujah. Vinaka vakalevu sara. Jisu. Vinaka, vinaka, vinaka. Wili sara na nodratou sasaga na financial, o na fundraising committee, e? Holy Tau. E tiki tale tiko ga vale, tale ga ya. Ko ni a kauta dua na ka i vale, kevaka e dodonu mo solia kea. O ratou na fundraising committee qo, na fundraising committee ga ni valenilotu ga qo, o ratou na fundraising, o ratou sega ni duatani, keda qo duatani. Sega ni dua na ito ya, dua na ito.